Nah, pacak, Dil. Iyo, idup. Nah, perahu ini ak wariske untuk Padil bae. Iyo, nak. Iyo nian, Dil. Makasih, Dil, eh, sudah bikin ak nostalgia. Ak inget waktu kecik dulu, ayah ak yang belike ini di Cinde. Terima kasih, Ibal. Wuh, seru nian. Nah, ini dio, dio ni ternyato, eh. Oi, Fadil, kau ni kemano be dari tadi dicarii? Nah, itu perahu siapo? Jangan-jangan kau ni ngambek punyo wong, eh? Aku idak, Yuk, aku dikasih Ibal. Dah, usah nak bohong kau, Dil. Ayo, dak galak kau ni jadi nakal. Idak, Yuk, emang aku yang ngasihnyo. Dak usah labah lah, banyak dio tu mainan. Terimo be, Yuk. Ayu idak melii kami mainan jugo. Fadil. Ya, Yuk, ya, Yuk. Ya, Yuk. Maaf, Yuk, maaf, Yuk. Makasih yo, Bal. Iyo, samo-samo. Sudahlah, Dil. Perahu lamo itu. Besok jugo rusak itu. Ini nah, perahu baru. Ambeklah buat Padil, gratis. Kau ni ngaku bae, Don. Di, Bal, bukannyo kau bae nak akrab samo Ayuk Padil, aku jugo lah. Is, kau ni cak itu nian samo kawan dewek. Yo bekawan, yo bekawan. Kalu soal asrama, asmara maksudnyo, yo bejuang masing-masing gitu. Sudahlah, kau tu nak moduske Ayuk dio, tau aku ni. Loh, bukannyo kau ecek-ecek baek samo Padil biar biso deketi Ayuknyo kan? Aku ikhlas ngasih dio mainan, bukan cak kau modus. Kau tu modus, monyet dusun. Si Amang ini. Kijing bekacomato ni. Ngato-ngato pulo. Dah, Don, kau tu sadar diri, Don. Kau tu dak cocok dengan Ayuknyo. Padil, Padil. Ayo balik. Mimpi kau tu cocok samo Ayuknyo. Dih, Ayuknyo galak samo aku. Mano ado Ayuk galak samo kau?